Agoeie en wolkom by Noardewyn Live, it muzikale doarpsplein fan Fryslân. Hjoed mei in ynternasjonaal klinkende line-up, want we ha Moonloops, Ammonia Caramel, Rowan en we ha Jonathan Rhodes. Noardewyn Live, Noardewyn Live, Noardewyn Live, mei Willem de Vries. Driving through the countryside, I find my soul a place to hide and oh, to get me what I need. Open hearts and open mouths, tell me what you know, say it loud and oh, give me what I need. You know exactly what I need. Wipe the dust out of my eyes. Fight the feeling as it tries to oh, get a hold of me. Shift gears, get over that hill. Read my mind against my will, and oh, tell me what I need. You know exactly what I need. This is what I have found one minute in heaven and seven in the ground. Bear with my stubborn fears, give me your heart and let all things disappear. That is exactly why I'm here. Cross by the side of the road, flowers fresh enough to know that someone's still in pain. Were they looking at their phones? A foolish mistake or no fault of their own? What does it really change? A dusty cross is all that here remains. This is what I have found one minute in heaven and seven in the ground. Bear with my stubborn fears, give me your heart and let all things disappear. That is exactly why I'm here. And take these shadows from my heart. Read the lies in every part. And publish openly the facts of my defeat. That is exactly what I need. And this is what I have found one minute in heaven and seven in the ground. Bear with my stubborn fears, give me your heart and let all things disappear. That is exactly why I'm here. That is exactly why I'm here. Ja, lekker. Ja, wat mei it neame? Americana, country. Nou goed, dat kin ik de man sels better freegje. Klinkt hiel ynternasjonaal, Jonathan Rhodes. Gelokkich komt hy út de buert. Sa as alle gasten hjoed trouwens yn Noardewyn Live. Mr. Jonathan Rhodes, wolkom, welkom. Yes, agoeie. Do hast wat Drachtster roots, leau ik, hè? Hoe sit dat Ja, eigenlik? ja, zeker. Ik heb in Drachten op de middelbare school gezeten, ja. Ja, krekt. Maar ik ben eigenlijk een Hollander. Ja, dy't wer yn Grinslân wennet, toch of net? Ja, precies. Ik woon in Groningen, dus ik ben overal inmiddels geweest. Ja. Is it Americana, watst it sels neamst, of is Ja. it breder? Nee, wij noemen het Americana inderdaad. En we zeggen altijd Make Americana Great Again. Nou, it is al behoarlik grut, hè? Ja. Hey, hoe bisto dêr sa yn telâne kommen, dat sjenre? Ik bedoel, dêr groeie je faak net mei op, hè? Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Vroeger maakte ik wat meer gewoon singer-songwriter liedjes. En op een gegeven moment ben ik, ja, ik heb zelf gewoon wat andere muziek geluisterd en wat meer toch wat oude muziek gaan luisteren. Ja, ik hou hier gewoon van. Ik weet niet, ik hou ervan dat het zo simpel is en eerlijk, niet te geproduceerd, verhalen over het leven, echtheid, dat spreekt me aan. Ja, maar het klinkt wel fantastisch, want stel de band even voor, want ik vind echt, het is een geweldige band om die heen te verzamelen. Dit is Michael op de bas, Pandu op de drums en daar staat ook nog Daniel op de elektrische gitaar. Hoe was dat gewoon? Ben het maten van die? Of was het echt zijn van een oproep ergens van kom en bij me spelen? Ik ken Daniel al heel lang en wij zijn 2 jaar geleden samen eens naar die liedjes gaan kijken toen ik nog wat meer solo ermee bezig was. En toen hebben we langzaam maar zeker om ons heen de band verzameld. Ja, via via. Ja. Beetje begonnen als singer-songwriter. Is het in wezen nog steeds hetzelfde als dorst? Of best qua muzikant en het spelen heel wat verloren door de jaren heen? Het is wel echt veranderd. Ik denk de stijl, maar ook de manier waarop ik de liedjes schrijf. Dat is wel veranderd. Ja, met andere invloeden, andere ideeën ook wel erachter. Ik denk dat ik ook inhoudelijk gewoon, ja, ik ben wat ouder geworden. Dan heb je wat andere levenservaring, wat andere dingen die je misschien op papier wilt zetten. Ja, ja, mooi man. Ja, net sinds de alle COVID-gedoe, want dat is een gedoe van muzikanten, dat weet wel jij wel. Komt toch in kwart mijn nieuwe plaat uit, een EP, met de titel Dirt. Ja, klopt. Waarom die titel trouwens? Dirt, nou, daar staat, binnen in de cd staat most treasures are covered in dirt. En het idee is eigenlijk, hè, je wordt, in je leven word je op allerlei manieren stoffig en vies. Maar daar zit ook, daaronder zitten ook mooie dingen die je leert en mooie dingen die je tegenkomt. En eigenlijk alle liedjes, als je die zo luistert, die hebben daar iets mee te maken. Want waar gaat het meestal over bij? Ben het liedje verhaaltjes uit het werkelijke leven of ben het liedje droomverhaaltjes? Het gaat eigenlijk vaak over een beetje de wrijving tussen het gewone leven. Ik heb zelf gewoon een gezin en ik heb een baan, zeg maar, het stadse leven. En eigenlijk een soort geheim verlangen naar meer eenvoud. Het idee dat je een auto pakt of een camper en gewoon on the road gaat en het simpele leven tegemoet, zeg maar. Maar dat het in de praktijk helemaal niet altijd zo makkelijk is. En dat komt eigenlijk heel vaak terug, die wrijving. Ja, klinkt wel goed trouwens. Lekker on the road. Is dat de grote droom nog steeds of net? Nou, af en toe wel even een roadtrip in ieder geval, ja. Ja, mooi man. Straks praten we verder over Dirt, de EP die in kwart minuut komt. Eurosonic, zie ik nog spelen. Tenminste, wat er van kin, in ieder geval maar alle regels. Eerst even een nummer. Welke sim nou spelen? The Fall. Het is het openingsnummer van de EP. Jonathan Rhodes, live in Noardewyn. She was waiting for the fall, something more than just a breakdown, something pure, something real, something more than just a gesture. She was ever on her own, never needed any answers, and nobody knew the questions that were keeping her up. She was waiting for something beautiful, smashed to pieces on the floor. Hey, now what are you here for? May your darkest day make your visions bright. Gaze at the stars in the night. Don't wait for the morning. And then the warning signs appeared, the little signs that made her wonder. She caught up with herself, left her life on the shelf, now she's gone. And in the night she called him up. Can you help me find the answer? I've been up, I've been down, I've had my feet off the ground, now I'm lost. She was waiting for something beautiful, smashed to pieces on the floor. Hey, now what are you here for? May your darkest day make your visions bright. Gaze at the stars in the night. Don't wait for the morning. And I love the way you move, dancing through the night with your eyes open Gaze at the stars in the night. Don't wait for the morning. Don't wait for the morning. Looking back, a subtle light of morning, but it's not here yet. The people on the pavement that I haven't met, the necessary wisdom that I lack. And I've been told that love is an illusion once you're growing old. The things you had to keep you warm grow mostly cold. Well, I refuse to take it like that. Oh, Angela, don't waste your life on something you have seen before. Take your heart and keep it in the dresser drawer. Cause I don't know the first thing about real love, I'm sure. And Angela, I wish I could practice all I preach to you. I don't recall a day when I found peace in love. But if anyone could ever see me through, it's got to be you. It's a getting late, too late to try and take back all of our mistakes. Too late to give you back, too late for promises. To work out all the lessons that we learned. And the truth is I cannot even tell if it's a good goodbye. The benefits of loving you have passed me by. They cut me down before I even try. Oh, Angela, I'm glad you found your way out of this mess we made. Now pick up all the pieces and just walk away and turn it into something beautiful. Angela, I'll never stop believing in your lovesick heart. That there will come a day when I look back at us and love without this bittersweet refrain. One love remains. Ja, klinkt lekker, ja. Oh, heerlijk. Mijn muzikale hart gaat hier echt wel een beetje van oerslaan. Dirt, EP, komt dus ynkoarten út, Jonathan. Wat voor plaat is het? Is het een soort corona-verzamelplaat of zit er een oar ferhaal achter? Nou, dat niet per se, maar we hebben afgelopen jaar zaten we in een traject dat heet Hit the North. Dat komt vanuit Eurosonic en dat is een talentontwikkelingstraject. En we hebben afgelopen jaar heel erg nagedacht over wat is onze sound, wat is het verhaal, hoe zien we eruit, wat past qua imago bij onze muziek. En eigenlijk is het een soort resultaat daarvan. Dus de sound die ontwikkeld is, die is terechtgekomen op die plaat. Oké, want hoe ha jim dat oanpakt? Binne jim echt as band de studio yndoken? Of giesto thús earst toch sitten te skriuwen? Hoe wurket dat by jim? Ja, de liedjes die komen meestal bij mij vandaan. Dus die schrijf ik gewoon op mijn gitaar. En dan maak ik met mijn telefoon een opname. En dan gaan we met elkaar repeteren en gewoon proberen om daar iets van te maken. En sommige liedjes, dan denk je meteen, dit is het. En andere liedjes, dat duurt misschien wel 3 jaar voordat er dan echt, dat je echt denkt, nou, nu is het eindresultaat. Hè? Dus sommige van de liedjes op de plaat zijn wat ouder en andere heel erg nieuw. En door het jaar heen hebben we ook met verschillende producers samengewerkt die ook hebben meegeluisterd, ook in de repetitieruimte erbij en gewoon feedback hebben gegeven. We hebben naar andere platen geluisterd, andere artiesten en gekeken van, wat willen we daarvan leren en meenemen. En daarmee zijn we allemaal de studio ingegaan en daar is dit uitgekomen. Ja. Dus hij heeft meerdere producers, maar er heeft verschillende mensen echt naar je muziek, jouw luisteren lid naar. Ja, ja, precies. Ja, we hebben het eigenlijk in 2 delen opgenomen. 2 liedjes in de ene studio met 1 producer en 3 liedjes in de andere studio met een andere producer. Ja. Is dan net bang dat er verschillen komen dan in sound? Ja, dat is wel een risico, maar het is wel goed gelukt, denk ik. En we hadden echt als doel, we willen met meerdere mensen samenwerken om juist meer te leren, meer invloeden van verschillende mensen te krijgen. Eurosonic. Het woord valt al even. Ik zou haast zeggen, het is weer haast Safir. Maar dat kunnen we wel even vergeten natuurlijk. Toch ging hem nog wel met Eurosonic dwaan. Hè? Want het is natuurlijk hartstikke spietig. Je moet natuurlijk in een dampende zaal met festivalprogrammeurs en zaalprogrammeurs en promotors een leuk feestje vieren. Dat zit er net in, maar je hebt wel iets dwaan ook, hè? Ja, ja, dus Eurosonic is net als vorig jaar helemaal online verplaatst. Dus alle workshops, alle praatjes die er zijn, maar ook natuurlijk alle muziek. En wij doen volgende week vrijdag een livestream. En dat is dan vanuit de Oosterpoort in Groningen. En dan moeten we dan maar laten zien wat we kunnen. Maar het is niet hetzelfde natuurlijk. Hè? Anders had ik je uitgenodigd en dan stonden we samen in die zaal. En dan hadden we dat gevoel gehad. Maar dat is er nou niet bij. Nou ja, en wel, Eurosonic is ook een netwerkfestival. Hè? Maar we horen het in het alleen spelen. Maar de oren, wat ik al zei, de hoop als band om programmeurs, om journalisten en waar dan ook te treffen om bij een potje bier of een frisje alvast wat afspraken te maken. En dat, ja, hoe game dat nou doen? Want dat is online haast net te dwaal, liek het Ja, mij. precies. En de kunst is natuurlijk om er een beetje uit te springen en jezelf te laten zien. Wat wij gedaan hebben is dat we hebben eigenlijk een lijstje gemaakt van mensen die we eigenlijk hadden willen spreken in het echt. En die mensen die gaan we een klein pakketje sturen met de cd en met wat andere dingen en een brief. Wat foto's van onze live shows van afgelopen jaar. Om toch op een of andere manier kennis te maken met ze. En gaan we proberen om ze bijvoorbeeld via videocall toch te spreken. Ja. Het brontje min dus. Ja, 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 we kunnen ook niet stil blijven zitten. Nee, goed zo. En vooral ik Jibrio komen, want Jim bent fantastisch, vind ik zelf. Daarom had je me uitnodigen. EP, wanneer komt die officieel uit? Is er een datum? Ja, officieel is het op 22-2-22. Dat is makkelijk. Dus 22 februari. Nog een paar weken. Ja, spannend. Je moet nou noemen spelen. Welke? We spelen nu nog even We Were Young. Sorry, ik moest even spieken. Jonathan Rhodes, live in Noardewyn. The dark was setting in, the cold was in the air, in shop windows the lights turned off and never to be lit again. And for 60 cents a glass, they'd buy themselves a dream, and some of them would try their luck on someone else's schemes. But oh, we should have seen it here when we were young, when our heads were on the shovel and our hearts were beating strong. We've seen many men grow weary, but we've never seen them fall, until the industry rolled in and left us bleeding on the ground. And back when we were young. And I was only 12, I didn't have a choice. If I had grown up somewhere else, might I still have been a boy. But I couldn't fully see what happened in that place where promises could not prevent the cruel hand of fate. But oh, we should have seen it here when we were young, when our heads were on the shovel and our hearts We've seen many men grow weary, but we've never seen them fall. Until the industry rolled in and left us bleeding on the ground. Here's to our broken dreams, ragged jeans, and big machines, and every breath and all the sweat that was poured into the ground. Into something beautiful. Oh, we should have seen it here when we were young. When our hands were on the shovel and our hearts were beating strong. We've seen many men grow weary, but we've never seen them fall. Until the industry rolled in and left us bleeding on the ground. I've been working for a while, and everywhere I go, there's shovels by my side. It's even with me in my dreams. I try to leave my boots out by the door, but the mud keeps tracking. I've been standing on the hill, looking over the horizon, and from a distance the world seems standing still. But the working man don't find his peace of mind. Let me know when they are gone. Every man and every fool who's ever done me wrong. I won't waste more time on you. I've got all the trouble that I need. I don't need another tree. I've been standing on the hill, looking over the horizon, and from a distance the world seems standing still. But the working man don't find his peace of mind. And I've been quick to trust the world outside and my own eyes. I clean the windows of my heart and mind and let me die, slowly die in your arms tonight. I've been standing on the hill, looking over the horizon, and from a distance the world seems standing still. But the working man don't find his peace of mind. Yeah, the working man don't find his peace of mind. Oer in pear wiken komt dus de nije EP fan him út. Jonathan Rhodes en syn band Dirt. En uh, luister eens ook vooral naar het radioprogramma van Noardewyn. Dan zullen we hem zeker draaien. Prachtige plaat, wat een band en wat een sound. We gaan naar een duo, een Elise duo hier uit Ljouwert. Ze hebben beide Grinzer roots. En de ene die kwam al een beetje, want die had al eens een keer hier optreden. Ik had namelijk een Moonloops, oftewel Sarah Dekker. Maar die had dan ook weer een soort duo. Met een ja, oud vriendin van haar uit het Grinzer tijdperk van haar, zo neem ik het maar even. En dat is Cat. Dames, welkom, welkom. Hi, dankjewel. Jullie zitten mij beide verschrikt aan te kijken. Ja, ja ik probeerde te denken aan een goede manier om bedankt te zeggen in het Fries, maar dat weet ik niet. Dankjewel. Dankjewel. Ja. Nou, Dankjewel. daar zocht ik naar. Nou, kijk. Dat was het verschrikking, ja. Jij heet Cat en jullie zijn beide eigenlijk vanuit Groningen verhuisd naar Leeuwarden om beide een studie te doen, de ene academie en jij voor D-Drive meer, hè? Dat klopt, ja. Waarom heb je daarvoor gekozen? Ik wil graag een zangopleiding volgen. En ik wou ook in het noorden blijven nog even. En die daar sprak me gewoon aan. Ja, want jullie delen een beetje de Groningen roots. En de middelbare school, waar hebben jullie elkaar getroffen? Ja, op de middelbare school. Dus het was, maar het was wel heel grappig, want we zaten in dezelfde klas. Maar echt in zulke compleet andere cirkels dat we elkaar eigenlijk daar nooit tegenkwamen. En voor mij was Cat echt het supercoole rockmeisje die dan in kroegen stond en in bandjes speelde. En ik was dus een slaapkamermuzikantje die gewoon heel zielig gewoon in mijn eentje op mijn bed zat. Want niemand mag dit horen. En toen heb ik gewoon op een dag, dacht ik van oké, nou, toen was school gewoon klaar. Toen hadden we examens gehaald, was het gewoon, nou ja, klaar, wachten. En toen dacht ik van nou, ik wil toch wel iets met die liedjes. Dus toen ben ik naar Cat toe gegaan en toen kwam jij opeens aan met liedjes. En toen zijn we vanaf daar, was zo'n ultieme klik. Het was gewoon elkaar 2 jaar misgelopen. En toen daarna een heel jaar gewoon geschreven en samen muziek gemaakt. Dat was gewoon meteen een klik. Jij zit in je laatste jaar van D-Drive. En ik begrijp, dan wil je nog niet stoppen. Hè? Dan ga je nog niet de grote boze wereld in als artiest. Maar eerst nog even doorstuderen? Ja, ik wil nog wel doorstuderen aan het conservatorium. En gewoon verder gaan met zang. Ja. Dat is wel heftig hoor, die opleiding, of niet? Ja, ik weet het niet zo goed. Volgens mij schijnt het heel leuk te zijn daar. Ik denk dat ik het heel leuk vind daar. Wat is je grote droom? Ja, natuurlijk, je wil met je zang verder. Heb je bepaalde genres? Singer-songwriter, Americana of misschien wel de jazz of het anders in? Of heb je daar nog geen uitgesproken idee bij? Nou, ik ben vrij breed, maar mijn voorkeur gaat wel uit naar rock. Een beetje poprock, die kant op. Ik vind dit ook heel mooi. Vooral omdat ik gewoon van die harmonieën hou. En het is gewoon heel leuk om met Sarah te spelen natuurlijk. Maar ik zit ook in een rockband en ik vind het gewoon heel leuk om een beetje over het podium heen te rennen en een beetje te schreeuwen, een beetje energie kwijt. Daar word ik altijd heel blij van. Schrijven jullie met z'n tweeën nou nummers voor deze act? Of hoe werkt dat bij jullie? Ja, het is echt zo ultiem met z'n tweeën. Het is nooit dat de ene een melodie heeft of nou, meestal hoe we eigenlijk beginnen is, ik heb iets van een gitaarriffje of iets. En dan komt Cat met een of andere super obscure zin. Die echt al gewoon echt super complex en conceptueel is. En dan gaat mijn hoofd daarmee aan de slag. En dan schrijven we gewoon echt on the spot meteen in één keer door. Echt met z'n tweeën een nummer. En dan op zo'n manier komt onze muziek eigenlijk tot stand. En daar komen ook de harmonieën dan al van. Want dan is het al heel snel dat we gewoon allebei net iets anders zingen. En zo op elkaar ingetuned zijn nu. Dat we gewoon meteen in de soort van die samenzang. En dan weet je weer bij elkaar weg. En dan weer een beetje naar elkaar toe komen. En dat het daardoor ook gewoon niet is dat één iemand de lead zingt. En de ander de tweede stem. Maar dat het gewoon een harmonieding is. En dat is ook echt ons songwriting proces heel erg. Klinkt goed. Ik wil graag wat van jullie horen. Wat wil je eerste nummer? I Don't Need You. Live in Noardewyn. Well, I'm sure that what we had before is nothing more than smoke in mirrors. I know this is how things go, but I hope there'll be nothing left of you. Ooh, ooh, ooh. No, I'm not gonna fix you, miss you, won't let you take us to. 'Cause that is just your issue, and I'm not about that. I don't need you, I don't need you. I'm gonna wrap you up put you in a box to make sure there's nothing left of us. So for now, I think I got everything figured out on how to live life without you holding me down, down, down. And I know this is how things go, but how was I supposed to know? Boxes don't stay closed on their own. Oh, oh, oh. No, I'm not gonna fix you, miss you. Won't let you take this too. Sad is just your issue, and I'm not about that. I don't need you. I don't need you. I'm gonna wrap you up, put you in a box to make sure there's nothing left of us. I don't need you. I don't need you. I don't need you. I don't need you. No, I'm not gonna fix you, miss you. Won't let you take this too. Sad is just your issue. And I'm not about that. I don't need you. I don't need you. I'm gonna wrap you up, put you in a box to make sure there's nothing left of us. Gonna wrap you up, put you in a box to make sure there's nothing left of us. Ja, wauw, wat een stem, hè. Ze passen ook nog perfect bij elkaar. En bij z'n beiden hieten ze dus Ammonia Caramel. Ik moet het toch even van je weten. Hoe zijn jullie op deze naam gekomen? Ja, het is echt een heel bijzonder goed en slecht verhaal. Ik wil de slechte kant graag Ja, horen. dat dacht ik wel. Nou, het begon eigenlijk... we waren gewoon aan het repeteren. Voor de eerste keer in een oefenruimte. Om echt een beetje onze sound te vinden en gewoon een leuke avond te hebben. En toen, nou, dus daar kwam wat biertjes bij. En, Nog een paar biertjes. nog, Nog een paar biertjes. Nog een paar biertjes. En dan niet, zeg maar... Niet gewone biertjes, maar het waren van die ja, corona-biertjes waren. Zo heet dat. Ja, dat was echt gewoon foreshadowing. Ja, en we zaten daar, we lagen daar en we keken naar de ingrediëntenlijst van die biertjes van, hé, wat zit er eigenlijk in? Want we hadden even pauze natuurlijk. Ja. En toen zagen we op de ingrediëntenlijst opeens ammonia caramel staan. Toen dachten wij van, oh, dat klinkt eigenlijk best wel mooi. Ja, het was En nou, eigenlijk hebben we toen eerst een liedje geschreven met... You're sweet like ammonia caramel. Nou, Sarah weet hem nog. Ik, Ja, ik weet dat het is niet wel- meer, maar... Ik weet vrij weinig van die avond, maar dat weet ik zeg maar nog wel. Ja. Ja, en toen hebben we dat liedje gemaakt. Toen dachten we eigenlijk van, oh, maar eigenlijk is het ook wel gewoon een coole bandnaam. Toen hebben we dat die avond nog besloten. En dat was eigenlijk afgelopen donderdag, 3 jaar geleden. Precies, 3 Dus- jaar geleden. Ja. Ja. Jij bent hartstikke druk, solo. Hè? Je hebt de Kleine Prijs van Friesland heb je gewonnen. Je bent met van allemaal projecten bezig. Ja, ja, Stop, ja. stop. Nee, ik ga je er toch mee Ja. lastigvallen. Hoe verhoudt zich dat tot dit? Ik bedoel, hoe ambitieus zijn jullie met z'n tweeën om hier wat verder mee te komen? Het is altijd, nou, sowieso super ambitieus. Ik denk wel echt dat we iets in handen hebben. En het is gewoon zo ontzettend leuk altijd. En het werkt gewoon zo goed. Dus ik weet, hier ben ik heel serieus over. Wij allebei. Ze zitten weer erg op één lijn. Alleen het Moonloops blijft natuurlijk ook gewoon... Dat is gewoon, ben ik. Dat is echt mijn carrière. Maar omdat het zo erg een soort van... Voor mij voelt Moonloops zelfs ietsje meer dan alleen maar muziek maken. Dat is gewoon een heel universum. En voor mij past Ammonia Caramel er echt gewoon perfect in. Als gewoon een project wat altijd er een soort van bij blijft bestaan. En wat er altijd bij kan. En het zit elkaar eigenlijk nooit in de weg. En dat heeft tot nu toe nog helemaal niet gezeten. Dus ik hoop eigenlijk alleen maar dat met alles wat ik nu met Moonloops gewoon mag doen en meemaken. En dat ik Ammonia Caramel daar gewoon mee kan sleuren. En nou, we hebben al, het, ja, we hebben al ontzettend veel ook gedaan afgelopen zomer. En heel veel ervaring opgedaan. En ja, er gaat gewoon nog veel meer uitkomen. En dat gaat eigenlijk allemaal, dat past gewoon allemaal perfect in elkaar. Het zit zo elkaar niet in de weg. Het is alleen maar gewoon leuk. Geldt dat voor jou ook? Want je zit in een rockband, je bent ook solo misschien bezig. En nu, ja, je noemt het een band, hè? Dat is duo. Past perfect dus. Alle kwartjes zijn goed gevallen dus. Ja, wat mij betreft wel. Ik ben sowieso nog niet heel erg lang bezig met de band. We treden nu pas een beetje meer naar buiten. En Ammonia was voor mij wel echt iets waar ik alles in kon stoppen de afgelopen jaren. Qua creativiteit en teksten en als ik het schreef. En nou ja, ook een beetje met de Instagram en de socials daarmee. Ik kon daar gewoon mijn hele ei in kwijt. Dus, en daardoor ben ik wel een beetje minder op mijn eigen, op mijn solo projecten gaan focussen. Maar eigenlijk vind ik dat wel heel fijn dat ik gewoon echt één project heb waar ik gewoon alles in kan gooien. En dan zien we wel gewoon waar het schip strandt. Maar wat mij betreft is dit gewoon een goede Ja, balans. precies. Maar het is ook helemaal, daar hangt ook niet zoveel van af. Want we hebben onze eigen solo dingen en dan is dit eigenlijk alleen maar winst. Alles met Ammonia is gewoon winst. Ja, precies. En we zien elkaar sowieso eens per week. En als het kan vaker. Dus dat hebben we gewoon afgesproken, gewoon voor altijd. Elke dinsdagavond zien we elkaar. For the rest of your Waar life. we ook zitten, wereldtoeren en gewoon altijd. Nee, terug naar Leeuwarden op dinsdagavond. Ja, nee, maar we hebben ook wel eens bijvoorbeeld afgelopen december hadden we zoiets van... oké, we zijn heel druk nu met alles eromheen. Dus we gaan deze dinsdag gewoon alleen maar als vrienden afspreken. En dan hoeven we even geen muziek te maken. Moeten we niet schrijven, maar mogen we ook gewoon kletsen of een film kijken. Ja, precies. Dus dan vinden we daar wel een balans in. Ik weet van Sarah dat ze eigenlijk heel veel zelf doet. Opnemen, met techniek bezig, produceren en dat soort dingen. Dat geldt ook voor jullie twee. Dat je zegt, we gaan dit ook echt zelf thuis opnemen, microfoontjes. En we doen zoveel mogelijk alles in eigen hand. Nee, eigenlijk niet. Nee, Nee? het zit je- Nee. Wij Nee. gaan het uitbesteden. Ja. Want er zit... Dat klinkt luxe. Ja, nee, maar er zit gewoon meer in. En zeg maar, ik denk Dus voor meer Moonloops werken met producers en zo. Ja, en ook misschien iets met visuals en dat soort dingen. En er zit gewoon meer in. En we kunnen met z'n tweeën al best wel veel. Maar er zit qua sound ook nog zoveel meer in... dat met andere mensen kan het gewoon nog zoveel meer worden. En het past ook gewoon beter bij ons verhaal als gewoon... Ja, daar zijn we nu heel erg mee bezig met dat soort van ontdekken. En daar zit gewoon meer in. Dus dat wordt wel uitbesteed. Wordt vervolgd dus. Ja, Zeer zeker. Ja, we hebben zeker. wel plannen voor onze EP. Dus die komt hopelijk binnenkort. Kom je hier weer? Ja, zeker. Oh ja. You got a deal. Die op de eerste. Hoe heet het nummer wat jullie nu gaan spelen? Breakfast on the Road. Ja. Ammonia Caramel. Oftewel, live in Noardewyn. Please take me for who I am, because God knows I can use a friend. Hold on to my heart and soul, because only you can make me whole. I can't see the road ahead. Maybe I could follow you instead. Close my eyes and count to 10, because I could use a friend by then. And I wouldn't dare to differ, darling, because all the roads they lead to you. And even though the view is charming, I just need to, need to go. And I've breakfast on the road, and I'm trusting you to take me, because I need to, need to go. Because I think it's time to go. I'll have breakfast on the road, alone, alone. I think that I stayed too long. I think I got lost in that song. Feels like the party never came to an end, because God knows I could use a friend. And I wouldn't dare to differ, darling, because all the roads they lead to you. And even though the view is charming, I just need to, need to go. And I've breakfast on the road, and I'm trusting you to take me, because I need to, need to go. I think it's time to go. I'll have breakfast on the road. Alone, alone. And I wouldn't dare to differ, darling. Cause all the roads they lead to you. And even though the view is charming, I just need to, need to go. I can't hear a single word you say. My mind is a blank page, and I don't have much to say. I can't hear you calling out my name, cause my mind plays a different game. And I don't wanna know what any of it means. Don't wanna stick around, I don't wanna wait and see. Maybe you're just looking for a different type of me. And all you say turns into la da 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 la da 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 da. Oh, you should write me down. You should write me down right now. Make me into something you can use to elevate your problems like an unexpected muse. Mold me into something I don't understand. I will never buy a sculpture by your hand. And I don't wanna know what any of it means. Don't wanna stick around, I don't wanna wait and see. Maybe you're just looking for a different type of me. And all you say turns into la da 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 la da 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 da. Whoa. You should write me down. You should write me down right now. I don't jump on every piece of validation like you do. All your words just blend. Guess I'll just pretend to know you. And I don't wanna know what any of it means. Don't wanna stick around. I don't wanna wait and see. Maybe you're just looking for a different type of me. And all you say turns into la da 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 la da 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 da. Whoa. You should write me down. You should write me down right now. Ja, Piekenveld, waar mooie stem bij elkaar. Ze neemt het zelf trouwens Dijboek Pop. Hoor dat in de gaten. Ammonia Caramel. Ik die namen trouwens, heel origineel voegen, dat had ze al even verteld. En hier verwacht ik wel wat van in de toekomst. Hoor ze in de gaten in ieder geval. Dat kan ik zeggen van de volgende gast. Hij is een van de winnaars van Sjong. Ja, dat wordt heel ingewikkeld georganiseerd in verband met de COVID. We willen voorronde, maar geen finale. Maar toen hadden ze van dat noemer in die voorronde weer een clip maken. En daar ben een aantal winnaars uitkwam. Dit wie een van de winnaars. Roan, live in Noardewyn. Ik hie in dream. Ik kreeg alles dat ik woe. Tink net oan moarn. Hoe silst it beleve op sa'n moaie simmerdei? Dan hâld ik dy sa ticht by my. En sjoch ik flean. Ik flean mei mei alle dowen. Heech yn de loft. As in engel yn de wolken, it fielt krekt as ik net bestean. Mar ik kin oeral toch wol gean en stean. Ik hie in dream. Ik kriich alles dat ik woe. En as ik dy no belje soe, krij ik gjin gelûd. Dan tink ik, salang asto hjir bist, fiel ik my feilich. Asto betinkst te gean, nim my mei, dei my dan. We ha de tiid, gjin striid, nee wie ik sa bliid. Want asto no ris by my wiest, dat is wol myn dream, ja. Ik bin te let, ik bin te let mei al myn wurden. Sa'n domme set. Mar ik liet it gebeure yn dy moaie simmernacht. Ja, dyselde waarme simmernacht. En dan fielt it ek noch krekt as ast by my sliepst. Mar dan betink ik my, ús tiid is west. Gjin hoi, gjin doei en nea mear en I love you. Dat makket my soms wol oerstjoer. Ik hie in dream. Ik kriich alles dat ik woe. En as ik dy no belje soe, krij ik gjin gelûd. Dan tink ik, salang asto hjir bist, fiel ik my feilich. Asto betinkst te gean, nim my mei, dei my dan. We ha de tiid, gjin striid, nee wie ik sa bliid. Want asto no ris by my wiest, dat is wol myn dream, ja. Mm. Oh, we ha de tiid, gjin striid, nee wie ik sa bliid. Want asto no ris by my wiest, dat is wol myn dream, ja. Ja, we jouwe jong talint graach in kâns yn Noardewyn Live. En dêr is dit seker in eh, foarbyld fan. Um, je ha miskien wolris heard fan Sjong. Dat is in, eh, in festival fan middelbere skoallieren. En dêr ha we altyd de winnaars fan yn de útstjoering. Nou, wy mei Covid in hiel gedoch om te sjen wa't der wûn hat en hoe't dat dan sit. Mar goed, Roan, uh, hjoed de gast hjir en syn nûmer dus live hjir yn dit programma. Hy is ien fan de winnaars. Hy giet dêr noch in nûmer dwaan. Roan, wolkom. Leuk datst der bist. Wolkom. Sekers. Um, nûmer fan Billie Eilish. Fynt in fantastysk artyst, dus dat snap ik wol. Mar wêrom hasto derfoar keazen? Ik ha derfoar keazen omdat ik der in hiel stik gefoel yn kin lizze. En foaral ek as it oan kinst passe mei sa'n hiele leuke app. En um, ja, doe ha ik myn eigen tekst derop skreaun en it is bêst wol persoanlik. En dan sjongt it sowieso al folle fijner, want dan witst watst sjongst en dan witst wêr'tsto hast. En dat makket it gewoan top. Ja. Eh, hast fuort ek de Fryske tekst skreaun of bist byfoarbyld earst yn it Nederlânsk begûn en ferfolgens fertaald? Hoe hast dat hân? Nee, gelyk Frysk begjinne. Fuortendaliks? Altyd Frysk begjinne. Altyd Frysk begjinne. Hast dat leard? It geve skriuwen, sis mar. Want in hiel soad minsken kinne wol prate, mar skriuwen is faak wat dreger. Mar dêr hasto gjin muoite mei dus? Nee, ha ik op sich gjin muoite mei. Mar ik ha natuerlik wol út myn âlders frege fan, nou, kinne je my in bytsje helpe? Of, hè? Mar it is allegear lukt. Ja. Wat sprekt dy sa bot oan yn Billie Eilish? Sy is sa harsels en dat fyn ik gewoan fijn. En sowieso dat minsken harsels kinne wêze en dat lit sy gewoan sjen. En Dan mar in grutte ja, middelfinger nei de grutte wereld. No, dat mei toch? Mar ja, en dan fyn ik dat fijn dat ik dat dan sels ek sa kin dwaan. Do bist sowieso hiel bot mei muzyk dwaande. En ik begryp sels datst mei eigen nûmers dwaande bist. Ja, dat kloppet seker. Ik bin seker mei eigen nûmers bezich. En dy lizze al klear. En hooplik, as corona it allegear talit, kin ik se einlik oan jim litte hearre. Ja. Ja. En dat is foaral tekstueel of bist ek mei de muzyk sels bezich om it te produsearjen en te skriuwen? Nee, ik bin foaral tekstueel bezich. Producer, dat lit ik wol iemand oars oer. Mar nee, dat doch ik mar net. Nee. En dan foarnaamlik ek, no ja, hast no yn it Frysk song, mar ek it Ingelsk leit dy ek wol goed, leau ik, hè? Ja, dat seker. Dat fyn ik wol it fijnste. Ja. Wat binne dyn dreamen? Wat wolst? Ja, wat wol ik net? Wat wol ik net, hè? Beyoncé har baan pak ik ôf. Sil ik it sa mar sizze? No, dy ha ik in kear live sjoen. Dy kin ek hiel goed sjonge, hè? Dêrom. Ja, ja. Mar do komst yn de buert. Mei oare wurden, ja, de sky is the limit, om it mar ris even op syn goed Frysk te sizzen. Ja, klopt. Hartstikke moai, man. Ik ha der hiel soad sin yn. Ja. Welk nûmer giest no dwaan? No doch ik Arms fan Christina Perri. We krije dus no noch ien nûmer fan Rowan, mar ik nim fanôf dit plak alfêst ôfskie fan jim. Dit wie Noardewyn foar dizze kear. Nije wike binne we der gewoan wer. Jim kinne de hiele wike ek noch nei de radio harkje of ús even sjen op youtube.com/noardewyn. Mar dit is Rowan, live yn Noardewyn. I never thought that you would be the one to hold my heart. But you came around and you knocked me off the ground from the start. You put your arms around me, and I believe that it's easier for you to let me go. You put your arms around me, and I'm home. How many times will you let me change my mind and turn around? I can't decide if I'll let you save my life or if I'll drown. I hope that you see right through my walls. I hope that you catch me, 'cause I'm already falling. I'll never let our love get so close. You put your arms around me and I'm home. The world is coming down on me and I Put your arms around me and I'm home. You put your arms around me and I'm home.